نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله أطهار وأصحاب أخيار عدد نعم الله وإفضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع طاعته دستورا يصاب النوبة الكرام بإذنكم أو بإجازتكم أقرأ على سبيل النيابة عنكم. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam yang penuh barakah ini Allah masih memberikan nikmatnya kepada kita, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, sehingga kita senantiasa istiqomah dalam berzikir kepada Allah, beribadah kepada Allah. Terkhusus malam hari ini kita sama-sama muzakarah ilmu yang mudah-mudahan dengan sebab inilah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat segala dosa-dosa kita. Mudah-mudahan dengan sebab muzakarah ilmu inilah Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan segala niat hajat-hajat kita. Allah lancarkan segala urusan kita. Dengan sebab inilah mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita yang halal barakah. Allah angkat segala penyakit-penyakit kita, dihindarkan dari segala mara bahaya, bencana, musibah, wabah, penyakit, dan dikuatkan iman Islam, diistiqomahkan dalam beribadah kepada Allah sampai tutup usia kita dalam keadaan beribadah husnul khatimah, berkumpul dengan orang-orang saleh di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Melanjutkan daripada pembahasan wirid dan zikir malam setelah bangun tidur. Syahdan bermula, tertib mengerjakan di dalam wirid itu. Apabila engkau bangun daripada tidur, maka engkau baca akan doa pada ketika bangun tidur itu, yaitu sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, dan itu masyhur kita baca. Mulai dari kanak-kanak sudah dilajari, cuman prakteknya nih kadang kita kada baca. Kenapa nih tuh? Salah satunya alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah ini nama masyhur sudah doa nih. Samana kayak bismillah, pendek aja. Cuman kadang-kadang terbaca. Maka dianjurkan kullu amrin la yubda'u bi bismillahi fahuwa abtar au naqisul barakah ya Rasulullah. Segala perkara itu mun nyakawa dilakukan dengan berbismillah. Amun kada dimulai dengan berbismillah fahuwa abtar. Apa itu abtar? Naqisul barakah. Pekerjaan tuh kurang barakah. Nah, pendek aja. Cuman tak kadang kita dilalaikan. Kada ingat. Nang ingat apa? Bayar toko, bayar arisan, bayar hutang, HP tertinggal, kacamata hilang. Ngintu nang diingat. Nah maka kita nih berniat terus mudah-mudahan a'inna ala zikrika. Ya Allah, bantulah kami. Tolonglah kami ya Allah ala zikrika, untuk senantiasa berzikir lisan ini ya Allah. Nah, jadi doa terus minta supaya lisan ini mudah berzikir. Ini mau berdoa nang diminta apa? Nah dunia nang kayak apa? Cepat aku nih sugih, banyak harta, banyak bisi tanah. Makanya Rasulullah itu doa ada suah dunia. Dunia bahkan Nabi itu Allahumma ahini miskinan. Ya Allah hidupkanlah ulun dalam keadaan miskin. Nah, minta miskin. Kita kada wani bang nangka itu kira-kira lah. Lain makomnya lain. Nah jadi pendek aja doanya.
Jadi mengawali bangun tidur tuh itulah mengawali kehidupan kita. Sebenarnya banyak doa bangun tidur mun kita buka di kitab Al-Adhkar Imam Nawawi riwayat Abu Hurairah. Salah satunya apa doanya? Ujar Nabi, "Idza staiqadha ahadukum falyaqul alhamdulillahilladzi radda alayya wa afini fil jasadi wa adzina li bidzikri." Itu doa bangun guring ya. Alhamdulillahilladzi radda ala ruhi. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruhku. Berarti ruh kita waktu guring itu lapas. Nah, apa doanya? Alhamdulillahilladzi radda alayya ruh. Segala puji bagi Allah yang mengembalikan kepadaku ruh. Berarti guring tuh lapas ruh kita. Lapas. Nah, makanya ujar Imam An-Nawawi penjelasan mengenai hadis ini bahwa kita guring itu seakan-akan al-maut as-saghir, mati kecil. Lalu ketika kita bangun tuh seakan-akan kita al-ba'su, hari kebangkitan. Kayak itu juga karena kita kalau sudah masuk kubur, taguring, timbul mata tabuncalak, sudah hari kebangkitan. Aja. Padang kebangkitan sudah. Nah kayak itu juga kisahnya. Mun orang-orang soleh pasti kembalinya nang kayak itu. Mun kita ini kan bangun guring tanggal berapa nih? Nah. Karena arisan tanggal 17 lawas lagi. Nginta. Tapi orang soleh ini merasa bangun guring itu al-ba'su. Seakan-akan bangkit dari kubur. Hari kebangkitan. Nah, jadi selalu jadinya ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi. Segala puji bagi Allah yang sudah memulihkan ruhku. Wa afani fil jasadi, dan telah menyehatkan badanku. Bersyukur bangun guring masih kawa bebuncalak, badan nyaman nah berduduk. Coba pas guring, nauzubillah wal iyadzubillah, kada kawa lagi nah. Bergerak kada kawa, matanya terbuncalak. Nah, wal iyadzubillah, nasallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sehat beratan. Makanya doa tuh jangan lepas. Wa'afini fil jasadi. Dan yang telah maafiatakan, menyehatkan badanku. Nah, dan panjang umur beratan. Sehat beratan. Nah, umur 80 masih sehat. 90 masih sehat. Nah, anak umur berapa? 100. 100 sehat. Nah, bersyukur. Wa adzina li bidzikri, dan telah memudahkan, mengizinkan lisanku untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Amun orang yang lisannya masih kawa berzikir, hati dan lisannya, berarti orang itu masih dapat rahmatnya Allah. Tapi mun sudah orang tu jauh daripada zikir kepada Allah, maka Allah akan jauh dari dirinya. Nah, jadi beruntung kita nang masih kawa lisannya na berzikir, berbaju berzikir, hendak makan berzikir, hendak berjalan berzikir, hendak kemana berzikir. Jadi selama zikir itu ada, ujar Allah dalam hadis qudsi apa? Ana jalisun ma'aman dzakarani. Aku duduk bersama orang-orang yang senantiasa berzikir kepada aku. Nah, kayak malam ini nah. Allah turun rahmat, arti duduk tuh rahmat Allah turun. Nah, rahmat Allah tuh. Mun sudah rahmat Allah turun, nang itu artinya sugih beratan nang hadir nah. Nang menyaksikan beratan. Napa sugih tuh? Ketenangan hati. Mudah ibadah kepada Allah, mudah lisan untuk berzikir. Nah, itu nang sugih. Kada nang duit terus bang, nang sugih lah. Ringan tuh beribadah, itu orang sugih. Nah, ada kisahnya nih di dalam kitab Nawadir, ada aja nih. Pembantu tapi ahli ibadah. Bahari itu kan budak katalah. Budak.
Lalu budak pembantu ini dikehendaki oleh orang sugih. Kada mencari gawian, tapi orang hendak menggawiakan di rumah. Nah, lalu dibelinya lah budak tadi. Ujar nang budak pembantu tadi, pian boleh menggawiakan ulun, tapi ada 3 syarat. Kenapa 3 syarat itu? Yang pertama, ujar si pembantu tadi, idza dakhala waqtu shalah, amun sudah masuk waktu sholat, la tamna'ani, jangan larang ulun untuk menggawi sembahyang 5 waktu. Wah, hebat kayaknya lah. Dikehendaki orang, bang. Amun sudah masuk waktu sembahyang, jangan larang ulun untuk mengambil banyu wudu sembahyang menghadap Allah. Yang pertama. Kemudian jar pembantu tadi yang kedua, antastakhdamani bin nahari wala tasghilani bil lail. Pian boleh menyibukkan ulun untuk begawi pada siang hari, tapi ulun minta amun malam hari jangan dikiau ulun. Amun siang hari ayo hak. Apakah ulun gawi? Tapi mun sudah waktu malam hari, ulun minta pian jangan menggawikan ulun, karena sibuk ibadat kepada Allah. Kemudian yang ketiga, kenapa? Antaj'ali baitan la yadkhuluhu ahadun ghairi. Sediakan tempat pengguringan ulun, yang mana tempat pengguringan ulun tuh satu orang pun kada kawa masuk. Khusus ulun aja. Nya budak tuh kan disediakan orang rumah. Nah, di pelataran. Nah, ada kamar-kamar. Ujar nang si sugih tadi apa? Ujarnya lakadzalika. Setuju. Aku menyetujui 3 syarat yang pian unjuk kita deh. Lalu berkeliling mencari kamar deh. Mencari pondokan. Banyak pondokannya si sugih tadi. Tinggal milih nang mana yang hendak. Nyamannya itulah dikehendaki orang, bang. Nah, yang mana nang hendak pilih. Dari mulai nang bagus, berkipas angin, AC, nyaman. Lalu ditunjuklah oleh si budak pembantu tadi suatu rumah baitan al-kharab. Kharab tuh nang rumah nang rusak. Rusak rumahnya. Jadi orang tuh buruk, paling buruk dari nang ada. Takajut si tuannya yang sugih tadi. Kenapa jadi milih nang buruk? Maka banyak nih nang kosong-kosong nih. Milih nang buruk. Mun kita, bang, ada orang datang sugih nih menawari rumah. Nah, pian nih ulun sudah benajar aja nang sugih. Beniat sudah amun ulun tambus nih anu ulun nih urusan ulun perusahaan nih. Maka ulun sudah beniat hendak memberi pian rumah. Rumah ulun banyak. Tinggal pilih. Nah, ada nang tingkat 5, ada nang tingkat 3, ada nang tingkat 2, ada nang kada bertingkat-tingkatan. Buruk rumahnya, milih nang mana kita kayak nyatai pasti nang paling tinggi, nang paling bagus. Bisi duit aja nah. Pasti hendak mencari rumah nang paling ganal. Takajut si maula, si tuan nang sugih tadi. Disuruh milih nang paling buruk dari sekian pondokan nang ada nang sidin beisi. Lalu apa ujar si budak pembantu tadi? Ya maulaya, amma alimta, wahai tuanku, ketahuilah, annal khuraba, sesungguhnya tempat yang buruk itu, tempat yang sederhana itu, yakunu ma'allahi ammaran, maka kelak nanti Allah akan jadikan di akhirat gedung istana yang besar, wabustanan, dan kebun-kebun yang indah. Wah, jadi jangan sedihlah di ujung batang rumah. Itu sudah disediakan ammaran. Ammaran itu gedung yang indah. Jadi mun kita tuh sakit di dunia, jangan sedih. Pina tikus benari-nari malam hari, meluncur dari atas ke bawah. Karena mun di surga kada tikus lagi, intan berlian guguran. Ini ada nih kisahnya di kitab Nawadir Imam Az-Zahabi. Ujar sidin yakunu ma'allahi ammaran.
Rumah yang buruk waktu di dunia nanti akan Allah jadikan istana gedung nang paling ganal di surganya Allah. Asal nang di dalam tuh orangnya ahli ibadat, ahli maksiat tetap enak kayak itu juga umaran. Wah, mennya kayak itu jartuannya tuh ayah mempian nangin tujuh hendak. Nah, maka pada malam hari, suatu malam si tuan tadi mengadakan satu pesta makan minum sampai tengah malam lalu si tuan tadi yang sugih berjalan keliling ke pondokan pembantunya. Lalu sekitar jam 12 ke atas, maka ketika beliau melihat rumah pondokan yang paling buruk yang si budak pembantu tadi, terlihat tiba-tiba kindilun mu'allaqun fis sama, kayak lampu tergantung di langit bercahaya langsung tembus ke rumah si pembantu nang buruk rumah tadi. Bercahaya sampai ke langit kindil. Nah, ya Allah, tulisanlah halus saja tapi bercahaya. Ini sudah halus buruk. Kadep pulang. Allahu Akbar. Takajud. Lalu dilihat oleh si budak tadi karena saking bercahaya. Rumahnya kan kayak berlubang-lubang. Terlihat karena kingsan cahaya sinar yang keluar. Si pembantu tadi sujud, sedang sembahyang malam bersujud kepada Allah Ta'ala. Sambil berdoa sampai terdengar doanya. Apa ujar si pembantu tadi? Ilahi aujabatta fa'ajirani Rabbi. Ya Allah, engkau telah memberikan aku segala macamnya. Fa'ajirani, berilah aku alasan ya Allah. Alasan kenapa ulun kawa beribadah malam aja, kada kawa beribadah siang. Ulun ni hendak siang malam beribadah aja. Itu doanya. Nah, hendak beribadah aja doanya. Orang-orang soleh lah. Kita kan doanya banyakan dunia nih. Ya Allah, kenapa pian nasib memberi nang kain ini? Kadang ada kolehan, kadang kolehan. 4 sana sini tes kadang masuk-masuk. PNS kadang masuk-masuk. Doanya ente. Tapi mun orang soleh, kenapa ya Allah pian sibukkan ulun di dunia? Fa'adzirani Rabbi, berikan ulun alasan ya Allah. Nah, itu doanya. Ulun hendak selalu ibadah siang malam ibadah terus. Maka langsung si tuan sugih tadi berkisah lawan bininya. Ujar bininya, aku hendak melihat juga. Kayaknya malam esok coba kita lihat pulang. Pas sudah malam esok dilihat pulang, dasar bujur kindilun alas sama. Lampu cahaya tergantung dari langit tembus ke rumahnya pondokan tadi. Lalu melihat si pembantu tadi budak bersujud berdoa kepada Allah Ta'ala. Isuknya lalu mereka memanggil si budak tadi, bertakun. Kami melihat pian malam tadi beribadat, cahaya dari langit turun sampai ke pondokan yang luar biasa. Pian tahukah? Padahal ulun sudah berniat ibadah ulun ini jangan sampai ditahuakan orang. Maka langsung berdoa seketika itu, ya Allah, ulun sudah berniat jangan sampai ada nang tahu, sekarang sudah ada nang tahu, maka ambillah nyawa ulun ya Allah, supaya kada riak hati. Maka seketika itu langsung meninggal budak soleh tadi. Berkata apa? Cintanya mahabbah dengan Allah Ta'ala. Kan supaya hati kada riak ya, ada orang mandang sedikit aja, padahal niatnya bujur kepada Allah, langsung minta cabut nyawanya. Nah, orang sembahyang berhinip-hinip, mau ini bayi sembahyang maghrib, macam-macam galang emas dipakai. Untuk apa dilihat orang maksudnya? Ya Allah karim. Itu orang-orang soleh. Dari berkat apa? Istiqomah salat malam, istiqomah salat tahajud malam. Nah makanya munnya kawa tuh bangun malam tuh sepertiga malam terakhir, jam 2, jam 3. Lalu hati itu kita kawa tenang, duduk santai dulu. Baca doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Habis itu, nah usahakan moha kita dengan kedua belah tangan kita.
ambil banyu wudu. Ujar Nabi, sebelum mengambil wajib wudu, pala yagmis, jangan dirandam dulu tangan, basuh dulu 3 kali, basuh dulu tangan. Karena kita kada tahu ya Rasulullah, malam itu tangan kita ini menjelajah ke mana? Ke hutan belantara kah? Ke sungai nang pandit kah? Atau tiang buruk? Allah. Tahu tiang buruk. Nah, jadi pala yagmis, jangan langsung hendak berwudu, basuh dulu. Nah, basuh. Macam-macam ya tangannya nah. Kemana-mana, ke telinga, kadang guring, ke hidung. Ada mun gatal nih, mohon maaf lah, burit nih gatal, geruk mah. Maka asik mana menggitar. Sekali lawas menggitar, ya limsak jadinya. Berdarah. Makanya jangan kelawasan menggaruk. 2-3 kali sedang ada menggaruk. Fala yagmis bil ina hatta yagsila hasalatan. Sampai basuh dulu 3 kali. Nah, mun kada mandi tah. Basuh tangan, barang bah basuh tangan, hanyar baudo. Nah, kayak itu kisahnya. Yang kedua, Nabi itu selalu ketika bangun tidur bisiwak. Karena ketika kita guring itu nih, parut usus yang menyimpan makanannya keluar dari napas kita. Makanya muntung kita tuh bau. Nah, pas kita guring kan kada ada aktivitas apa-apa. Apalagi terabah kayak itu kalau. Nah, maka parut yang usus menyimpan makanan kita tuh keluar juga lewat muntung kita. Nah, makanya orang bangun guring itu kan macam-macam baunya tuh. Yang utamanya kan ya liur karing basi. Nah, maka jangan kada kita bersiwak atau bersikat gigi. Karena orang yang sembahyang malam itu khalfa ilaihil malaikah. Di belakangnya nih mengumpati malaikat. Malaikat ketujuhnya. Orang-orang yang menghidupakan malam nih ketujuh. Mengerumbuninya. Nah, maka kalau bau harum, nah itu kan maka masih makin senang malaikat. Tapi mun baunya bau macam-macam lah, nah itu malah berjauh malaikat. Nah, jadi sebelum ambil wudu ya kita bersiwak atau bersikat gigi dulu. Setelah itu apa? Setelah kita itu mau sembahyang, lalu kita berdiri, maka baca takbir. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bertakbir, membesarkan Allah Ta'ala, karena ini malam yang penuh dengan rahmat Allah. Hanya orang-orang yang digerakkan Allah aja nang kau bangun, maka ini kuasa Allah. Lalu kita bertakbir sebelum salat tuh, Allahu akbar kabira. Alhamdulillah kita termasuk orang yang dipilih untuk bangun malam. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Lalu baca tasbih, subhanallah, subhanallah 10 kali, lalu baca tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hendak baca juga, mun kada ya kan baca takbir aja bisa juga, atau baca istighfar aja bisa juga. Nah, maka Rasulullah SAW memulai dengan sholatnya itu sebagaimana dalam riwayat, engkau mulai akan sembahyang itu 2 rakaat yang ringan. 2 rakaat dahulu. Jangan langsung banyak. Mentang-mentang esok banyak hajat nih. Lalu langsung malam tuh sembahyang 20 rakaat. Sembahyangnya kada sembahyang subuh lagi, teler keuyuhan. Jadi yang ringan-ringan dahulu. 2 rakaat dahulu. Serah aja salat wudu dulu yang ringan kan. Mbah itu hanya sembahyang tahajud. 2 rakaat duduk, maka dianjurkan antara jeda kedua lagi baca tasbih sebanyak 100 kali. Kita hendak sembahyang tahajud berapa rakaat? Misalkan 4. Nah, berarti 2 kali salam. Amun sekali salam, duduk dulu santai, baca tasbih dulu. Tasbih 100 kali lo.
Subhanallah, subhanallah. Sunnahnya tah. Subhanallah, subhanallah. Bisa juga mun kita hendak dapat fadilah nang tasbih nang satu kalimat tasbih nang mizani yang memberatkan timbangan mun diukur dengan gunung Uhud. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Bisa juga subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim 100 kali. Hanya bisa juga astagfirullah tuh, subhanallahil azim, astagfirullah. Ada juga tambahannya kayak itu. Jadi yang penting tasbih 100 kali. Mbah itu hanya berdiri pulang. Nabi malam mengerjakan sholat malam, habis bangun guring tuh 13 rakaat lawan witir. Lawan di witir 13. Berarti sidin witir 3. Nah, berarti menggawi berapa? Nah, 10 berarti. Kalau Rasulullah malam itu kada tegawi, maka beliau mengganti isuknya sembahyang duha sebanyak 12 rakaat, mengganti sembahyang tahajud malam tadi kada kau bangun. Suah juga Rasulullah dan riwayat ketika beliau keuyuhan mata kada kau buncelok, akhirnya subuh sudah, maka beliau ganti sembahyang duha menjadi 12 rakaat, pengganti malam tadi kada kau bangun. Nah, inilah sembahyang tahajud ini masuk hukumnya sunnatun muakkad. Sama kayak taraweh, sama kayak sembahyang hari raya, sunnah muakkad. Artinya sunnah nang ditekankan benar oleh baginda Rasulullah. Maka rugi kita mun kada menggawi. Sembahyang duha sunnah muakkad. Sembahyang witir sunnah muakkad. Nah, ini yang sunnah muakkadnya artinya yang kada suah ditinggalkan oleh Rasulullah. Muntah tinggal juga sidin qada atau sidin ganti dengan ibadah lain nang dibanyaki lagi. Nah, ini daripada amaliyah-amaliyah, gawian-gawian daripada menghidupkan malam atau sepertiga malam terakhir. Banyak lagi insyaallah, tapi kita ambil singkatnya aja. Mudah-mudahan Allah ringankan hati kita, ringankan lisan kita untuk berzikir, dan mudah-mudahan Allah kuatkan jasad kita untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah. Halal minta ridha jika ada kesalahan khilafan. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'man nasir. La haula wala quwata illa billahil azim. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha